Kuyandidandathekisa ukunibona nidandathekile. Okwenu nikwenzile. Ziyahamba iintsuku ndiyanibona nasemzimbeni nehlile. Ungafunga nizilile ngoba nithi ukutya akungeni. Anizifuni esitratweni nizifuna ebhedini. Uthi laa mhla wakuthi qatha engqondweni nibone kusihla iinyembezi emehlweni. Yinkungu nelanga yemibuzo efika ebuchotsheni. Ingaba ndiqhube njani? Ingaba abazali bazothini? Ingaba kulo nyaka ndizokwenza ntoni? Okwenzekileyo kufana nokudaliweyo. Isaiah 41 verse 10. So do not fear, for I am with you. Do not be frightened, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous hand. Ningoyiki. Ikude kufuphi nomhlaba lenqanawe ayijiki. Zenithi nakufika kwelaa cala ukuya emadolweni nibulele phezulu ize ibe yeyokuqala. Bekunzima kunzongonzongo, uhlala ufunda nditsho sewufuna ukulala. Abanye endleleni bayekile kodwa wena wanyamezela. Mamela, uzongena kwelinye inqanaba lobomi emva kwaloo melusi. Andikothusi. Ize kungathi ukungaphumeleli kwakho ibe sisizathu sokuzibulala kwakho. Yixabise impilo yakho. Baqhwabele abenza kakuhle, liyeza ixesha lakho. Isinamva liyabukwa. Ungabajongeli phantsi abengenzanga kakuhle ngoba kusasa bangaphatha uncedo lwakho. Impilo ifana nevili, iyajikeleza. Omabili ebanda ize ingabi yinto enithoba ngayo intlungu okanye ukuzonwabisa. Nakwenza njalo ze niyazi niyaziphalalisa. Enye ibiza enye kanti izothatha impilo yomnye. Ngeenjongo zokuzonwabisa kuvula ibhotile kanti kuvula ibhokisi yomnye. Uzuthi ungena ndibe ndikwazisile. Uzuthi usoyela ndibe ndikunqandile. Nalona ngumbhalo onganakekanga nongadumanga nguSolomzintwenka imbongi yosiba. NguSolomzintwenka imbongi yosiba.